لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Хьай лераме Делан лайш, веза хилла волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь доссийна цхьа аят ду вай Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون». Веза хилла волчу АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: «Ша зийне зуьйр ду шу кхерамцаний, мацоцаний, даьхнешкахь эшам хиларцаний, хьуна дукха везаш хилла волу стаг валарцаний, я Мухьаммад, собаре болчу дайшна, собаре болчу нахана диканца ялсаманица кхаъ баккхахь». Ишттанаш бу уьш, и собаре дайша, шайна цхьа хало, бала тӀебеача, Делан карахь ду-кх вай, Деле дерза деза вай бохуш, иштта ша шайна синтем лохуш, иштта и дешнаш олуш болу собаре болу дайша иштта бу боху пайхамаро, АллахӀ Дала, веза хилла волчу АллахӀ Дала царна малайкаша салот-салам, маршалла дуьллуш, тӀаккха Делера къинхетам хир бу боху царна цхьа а шеко йоцуш. ХӀокху аято вайна хаам бо, веза хилла волчу АллахӀ Дала: «Ахь аманту биллахӀ, со Делах тешаш ву-кх, со АллахӀан муьтӀахь ву-кх», бохуш, ахь и дешнаш ала а аьлла, ахь ийман динчул тӀаьхьа Дала хьо ялсаманин даржехь сов воккхуш, цхьа шеко йоцуш хьо зивар волуш ву. Вайна ма-хаъара, уггар Дала зийна болу адамаш, уьш пайхамарш бу, Ӏалайхимуссалату вассалам. ТӀаккха цхьа пайхамар хьахо луур дара суна, къаьстина хӀокху гӀурбан дийнахь, хӀокху гӀурбанцаний, хӀокхунах гӀурба де тӀедеача, хӀокху гӀурбан дийнахь цуьнан вахарх лаьцна, ИбрахӀим ву, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кӀант ИсмаӀила, и гӀурба дӀадоладалар муха хилла, тӀаккха веза хилла волчу АллахӀ Дала цуьнан юьхк муха хилла. Вайна ма-хаъара, ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, Делан лай хилла и, Дала ваийтина пайхамар хилла и, элча хилла и. И ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу пхе пайхамарийн юккъехь, Нухь-пайхамар санна, Муса-пайхамар санна, Ӏийса-пайхамар санна, Мухьаммад санна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дега-ойла чӀогӀа йолуш, шена тӀебеана болу Дала балхаш, уьш кхочушбеш хилла. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, шен вахарехь хало хьаьгна хӀара ислам дин, хӀара Дела цхьаъ вар бохуш долу дош, АллахӀ воцург Дела вац, цунна Ӏибадат хьакъ кхочуш, и дешнаш, и Дела цхьаъ вар, тавхьид олу цунах Ӏарбойн маттахь, адамашна тӀекхача дан гӀерташ къахьегна цо. Эцу адамашна хьехамаш беш, уьш дине кхойкхуш, церан жӀараш йохаеш, АллахӀ воцург шу Дела вац Ӏибадат хьакъ кхочуш, цара и кхин шайн балехь а ваьлла, вихка а вихкина, эцу цӀерга чукхоьссина хилла-кх и, хӀаллаквина дӀавоккхур ву хӀара. Къуръан аят чохь Дала аларх терра, Суратул Анбия чохь: «حرقوه فانصروا آلهتكم». Шайн деларшна, шайн жӀаршна гӀо де, арцха довла, хӀара вага вай, хӀаллаквина дӀаваккха веза вай аьлла, и дӀа а вихкина, эцу цӀерга чукхоьссина хилла цара. Эцу цӀерга и кхоьссинчу хенахь, эцу цӀерга дӀавоьдучу хӀаваэхьа, АллахӀ Дала цунна Жабраил-малик доссадо: «Я ИбрахӀим, хӀара ИбрахӀим, ша хьуна гӀонча деана ду, ша хьуна арцха даьлла ду, шийгара оьшуш гӀо дуй хьуна?» ИбрахӀима олу шен дега-ойла АллахӀ тӀе болх белла чӀогӀа хиларх терра, хьогара оьшуш шена гӀо дац, ша хьо арцха доккхур дац, «حسبي الله ونعم الوكيل». Кхачам болуш ду АллахӀ царний, суна гӀонча хила, суна арцха вала, «ونعم الوكيل», шена тӀе болх билла ма дика хьакъ кхочуш волу АллахӀ Дела ву олий, АллахӀ Дала эцу цӀерга и дӀавоьдуш лаьттачу хӀаваэхьа, эцу цӀере амар до-кх Дала. Къуръан аят чохь аларх терра: «يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم». ХӀай цӀе, хьо хуьлийла эцу ИбрахӀимана маьрша йолуш, шийла йолуш. ХӀокху аят чохь Ӏеламнаха боху, АллахӀ Дала хьо хуьлийла эцу ИбрахӀиман шийла аьлла, эцу тӀехь Дала тӀечӀагӀ а ца деш, Маьрша йолуш бохуш долу дош, и цӀерга кхоьссинчул тӀаьхьа, и цӀерга дӀакхечинчул тӀаьхьа, и маьрша хуьлийла хьо ИбрахӀиман шийла хиллачул тӀаьхьа, и дош цо тӀечӀагӀдеш АллахӀо амар дина дацахьара, и цӀергахь шелваьлла лийр волу аьлла, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала эцу цӀере дина амар хӀун хилла? Хьо хуьлийла эцу ИбрахӀимана шийла а йолуш, маьрша а йолуш. 40 дийнахь эцу цӀергахь хан яьккхина цо, могуш, маьрша а волуш, эцу цӀеро вага а ца веш, и дӀавихкина волу и муш эр ду-кх вай, иза ша бега а бегана, и кхидолу дегӀан меженашна кхин зулам ца хуьлуш, эцу цӀергахь вога ца вогуш, иштта и шен къомехьа дика дерг де, вон дерг ма де, АллахӀан Ӏибадат де бохуш, и Дела цхьаъ вар кхайкхадеш хало бала хьегна ИбрахӀима. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, воккха хиллачул тӀаьхьа, шен къомах, шен ийман чу цхьа а стаг вогӀур вуй хиъначул тӀаьхьа, вогӀур воций хиъначул тӀаьхьа, Дала Къуръан чу аларх терра цо аьлла хилла-кх: «إني ذاهب إلى ربي سيهدين». Сайн Деле вуьйруш ву-кх со, АллахӀ Дала ша нисвийр ву-кх. «هب لي», я АллахӀ Дела, лохьа суна дика дезалхо, аьлла цо. Деле доӀа дина хилла цо. Шен къомехь, шен къоман, шен адамаш, ша бахкийтина болу адамаш, дин чу ца баьхкина, Делах ца тешна, уьш шен кӀант лохьа дика а волуш, хьуна муьтӀахь хир волуш, суна цунах гӀонча а хир волуш, аьлла, Деле доӀа дина хилла цо. «فبشرناه بغلام حليم». Цул тӀаьхьа Дала цунна маликашца кхаъ баьккхина хилла, ша хьуна дика хилла волу, кӀеда-мерза волуш, дика къонах лур ву, кӀант лур ву хьуна ша, ИсмаӀил ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ИсмаӀил веллачул тӀаьхьа, Таврат чохь АллахӀ Дала доссийна долу аяташкахьа, цунна 96 шо хилла боху ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам. И 96 шо цунна дуьзначул тӀаьхьа, оццул хан воккха волуш, цхьа дезалхо ца хуьлуш, иза дезалхо кхолла ца луш, хан яьккхина хилла цо, оццул ша воккха хиллачул тӀаьхьа Деле доӀа дина хьаставелла: «Я АллахӀ Дела, дика дезалхо лохьа шуна шена», аьлла, кӀант лохьа шена аьлла, Деле доӀа дича, Дала цунна иза ИсмаӀила деган кӀеда а волуш, дика а волуш, гӀонча а волуш кӀант ваьлла хилла. Цхьа хан йолу, хан яьллачул тӀаьхьа ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, Таврат чохь хьахийна ду и, 100 шаре герга веанчул тӀаьхьа ИсмаӀиле 13 шо хилла боху эцу хан чохь. Таврат чохь хьахийна ду и, кхидолу жайнашкахь дуьйцуш ду и. ИсмаӀиле 13 шо дуьзча, цуьнан да ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, шиъ а пайхамарш бу уьш. ИсмаӀил воккха хилча пайхамар хир волуш ву, Дала пайхамар лур долуш ду цунна. Дала амар до ИбрахӀиме, гӀенах го-кх цунна. Шуна ма-хаъара, пайхамаршна гуш долу гӀан, иза Делера цхьа кхаъ болуш, Дала цхьа тӀебуьхкуш болу балхаш хилла, вахью олу-кх цунна. Дала дег чу тосуш, цунна луш Ӏилма хилла, и хаам беш хилла, цхьа белхаш чекхдаха волу. АллахӀ Дала цунна, Ӏазза ва Джалла, гӀан гойту-кх цо ИсмаӀилан урс хьокхуш. ТӀаккха хӀокху гӀано хаам бо цунна, и ИсмаӀил гӀурбан вен веза, Дала шена тӀедиллина болх бо и, шена дина амар дан и. «فلما بلغ معه السعي قال يا بني», шийца и кӀант воккха а хилла, оцу жайнашкахь 13 шо дара бахара цунна, шен дена гӀонча а волуш, цу дена гӀо а деш, тӀебихкаш болу, цу дена деш долу гӀо а деш, цунна гӀонча а волуш, ИсмаӀил воккха хиллачул тӀаьхьа, цо шен кӀантаца дага волуш, олу-кх эцу ИсмаӀиле: «Хьуна хӀун аьлла хета, я ИсмаӀил, АллахӀо шен гӀенах хьуна урс хьакха боху-кх, хьо гӀурбан ве боху шега Дала, فانظر ماذا ترى, ахь хӀун олу эцу хьокъехь? Ахь хӀун эр дара эцу Дала вайна тӀебиллина болчу эцу балхана, Дала шен хьуна урс хьакха аьлла, шена тӀедиллина?» «قال يا أبت افعل ما تؤمر», хӀай шен да, хьайна Дала тӀедиллинарг кхочушде ахь, «ستجدني إن شاء الله من الصابرين». Цхьа а шеко а йоцуш, Делан лаамца со хьуна муьтӀахь хир ву, собар дечарех хир ву, олий, и юхара ца волуш шен дена муьтӀахь хилла. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цуьнга урс хьакха аьлла, и тӀеболх тӀебиллича, и шен кӀант ула а хӀоттавой, урс хьакха дӀавуьгу цо, ИсмаӀил, Ӏалайхиссалату вассалам. Шийца новкъахь воьдуш, цуьнца дагара дуьйцуш, тӀаккха чӀогӀа и дог дуьзина хуьлу цунна, Дала тӀебиллина болу балх шена и кхочушбаргахь, шена шен кӀант гӀонча хиларна, ИсмаӀил весият дан волу шен дена. Шуна ма-хаъара, саг вала герга веча, шен вахарехь хилийла и, я вен урс хьакха вуьгуш хилча, масала, вуьйр ву хьо аьлла, цхьа хан билгал а яьккхина, весет дан волу-кх и. ИсмаӀила весият до шен дега, шена урс хьакхале хьалха: «يا أبت», хӀай шен да, «أوصيك بأشياء», цхьа хӀуманашца, цхьа балхашца ша хьуна весият дийр дара, шен ши куьг дӀадихкахьара ахьа, и ши куьг дӀадихкина ца хилча, ахь шена урс хьокхуш, и куьг дӀасайтуьйхина хьо лазон кхоьру ша, цунах хьуна шена зулам далан кхоьру ша. ШолгӀаниг цо дина хилла долу весият, АллахӀ Дала, «وتله» аьлла, шен юьхь ИбрахӀима, Ӏалайхиссалату вассалам, ИсмаӀиле лаьтта тӀе вахьаерзийна хилла боху. И юьхь хьайна тӀеерзуьйтуш дӀаерзехьара ахьа, цу Дала хьайна тӀебина болх кхочуш ца беш, дегчохь болу къинхетам меттах а баьлла, шена урс ца хьокхуш, и Дала хьайна тӀедиллина кхочуш ца дан кхоьру ша аьлла. Иза ду хьуна ша хьуна весият деш аьлла. Цул тӀаьхьа кхин дина весият хӀун хилла, хьайн тӀера духар, шена урс хьаькхначул тӀаьхьа и цӀий тӀекхетарх гена даккхахьара ахь, Ӏалашдахьара ахь аьлла. Хьайн тӀера бедар Ӏалашдахьара ахь. Хьуна гӀайгӀане хир дан и, хьо эцу духарца вай хӀусаме юхавоьдахь, шен нана сингаттаме хир я, цунна бала гӀайгӀа хир бу цунна аьлла. Цул тӀаьхьа цо дина весият хӀун хилла, хьокхуш долу урс ирдай, сихонца хьакхалахь, бакъала и валар чӀогӀа шога бурс хӀума я аьлла. Иштта весият дина: «وأقرئ أمي مني السلام», шегара шен нене салам-маршалла дӀакховдаделахь, «وقل لها اصبري», ахь алалахь цуьнга, ахь цунна амар делахь, весият делахь, собаре хилалахь. Цу Дала дина долчу амаран, Дала вайна муьтӀахь хила аьлла болу, тӀебина болчу балхана, Делан амаран муьтӀахь хилалахь, «ولا تخبرها», цуьнга дийца а ма дийцалахь, ахь шен урс муха хьаькхара, шен ахь муха вахьавиллара, шен гӀурбан муха вийра ахь аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа шен хӀусамашка чу жима шен хенара бераш чу ма бахкийталахь, шен нанна хала хир ду и, дегах кхетар ду и, тӀаккха ша санна жима къонахчун юьхьаш тӀе ма хьежалахь, и сингаттам, бала гӀайгӀа меттах бер бу хьан. فقال إبراهيم, ИбрахӀима цул тӀаьхьа шен кӀанте аьлла хилла, ша и весият кхочушдийр ду хьуна, ахь шега деш хилла долу АллахӀ бу-кх хастам, шена Дала тӀебина болчу балхана хьо суна гӀонча хилар аьлла. Цул тӀаьхьа ИбрахӀима, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀантана вахьа а велла, лагах урс хьаькхна хилла. И урс цо хада ца деш, ИбрахӀима хьаькхна долу урс, оцу урсо хада ца дина. Вай ма-аллара, Дала эцу аят чохь, эцу цӀере амар дарх терра, хӀай цӀе, хьо хуьлийла-кх эцу ИбрахӀимана, шийла а йолуш, маьрша а йолуш Дала амар до эцу урсе, и ИсмаӀил хада ма ве, олий Дала тӀедиллина цунна. Шуна ма-хаъара, Дала вай кхоьллина долу сийлалш дан, АллахӀа шена луучунна амар до, Делан лаамца, иза и тоьхна долу герз делахь, и хьокхуш долу урс делахь, и АллахӀан лаамца Дала амар дахь, цо шен бан безаш болу болх кхочуш ца бо. Цул тӀаьхьа ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа, шозза и урс хьокхий, эцу урсо хада ца веш ИсмаӀила, цул тӀаьхьа ма тамашийна баккхара болх олий, и ИбрахӀим ойланашка воьду. Веза хилла волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аят доссийна вайна, и хьал дуьйцуш, и урс хьакхар хьал дуьйцуш: «وفديناه بذبح عظيم». Дала цу ИбрахӀиман, и ИбрахӀиман гӀурбан вечу хьалха воккхуш, Жабраил-малик доссо ялсаманчул ка бахьаш, устагӀ бахьаш гӀурбана и ИбрахӀимана Дала совгӀатана дӀало, и ИсмаӀил урс хьокхучух гӀурбан урс хьаькхна вечух эцу балха хьалха а воккхий, и ка а дӀалой, цул тӀаьхьа ИбрахӀима, Ӏалайхиссалату вассалам, и кан урс хьокхий гӀурбан и ка, ИбрахӀима урс хьокхий цунах гӀурба хила. Эцу тӀера дуьйна дӀа, эцу ИбрахӀима, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цунна тӀебина и зийш, и ИбрахӀима, и шена Дала тӀебина болу болх кхочуш бой те бохуш, ИбрахӀимна, ИсмаӀилна Дала царна луш зивар хилла и, тӀаккха цигара дуьйна дӀа, эцу хан чохь дуьйна дӀа, вайна ма-хаъара, Дала вайна гӀурбан, урс хьакхара хастам дийра суннат дина ду и, Делан доккха совгӀат ду и вайна, тӀаккха миска нахана, гӀийла нахана, пекъара нахана цунах сагӀа а хуьлуш. Вай къаьстина вай умматехь, вай Мухьаммад умматехь, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала и луш долу сагӀа, и дӀалуш долу сагӀа хьуна хьайна хуьлу цунах мела, тӀаккха и даа йиш йолуш кхиболу гӀийла, пекъар, миска наха. ТӀаккха вай Мухьаммад пайхамар, Дала пайхамар а вийна, ваийтале хьалха, кхидолу къомашна Дала и сагӀа даа хьанал дина ца хилла. Стигалара цхьа цӀий хьа а йогӀий, эцу цӀеро и сагӀа дӀадуьгуш хилла боху, хьаоьцуш хилла боху. ГӀурбан хӀума хилийла и, вуьшта буьйцу сагӀа доккхуш сагӀина хӀума хилийла, муьлхха хӀума Делан дуьхьа сагӀина вахьелча, эцу тӀера хӀума хьаэца яа йиш йолуш ца хилла, Дала иза вай Мухьаммад умматна бен, вайна бен ма хьанал дина дац. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ӏабдуллах ибн Ӏаббас, الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلق محمد بن عبد الله وخاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Лераме Делан лайш, Ӏабдуллах ибн Ӏаббасо, цо далийна хӀокху гӀурбе хьакъахьа, вайна эцу гӀурбе сурт, цуьнан куц хоттадеш, цхьа жима вайна кхетам луш теллан и болуш болу болх. Дала и ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кӀант ИсмаӀил зевш, иза цуьнан урс хьакхар хьакъахь и хьал дуьйцуш, цо баха ИсмаӀилан урс хьакхар. Иза Делера зивра хилла цунна, ИбрахӀимна хилла, тӀаккха цуьнан кӀантана хилла и, Дала и ИбрахӀима урс хьокхуш хьалха ваккхар бахьана долуш, адамо шен кӀантана урс хьакхар. Цо и нагахь санна Дала устагӀа боссийна, и Жабраил малайке. Цуьнгахула устагӀа боссийна цо ИсмаӀилан урс хьокхуш и хьалха ваьккхина вацахьара, кӀелхьара ваьккхина вацахьара, кӀанто, дас шен кӀантана урс хьакхар суннат хилла адамашкахь лелар дара боху, и Делан къинхетам, и Делан комаьршалле бахьана долуш, Дала ИсмаӀила урс хьокхучу хьалхара ваьккхина, кӀелхьара ваьккхина боху цо. ТӀаккха ИбрахӀима, цуьнан кӀанта Далла муьтӀахь хилла-кх уьш. Дала шайна тӀебехкам болчу кхочушбеш хилла уьш. Цхьа а шеко кхолла ца луш, Дала шайна тӀедина долу амарш, сихонца Дала шайна тӀебоьлху балха АллахӀан муьтӀахь хиларгахь шовкъе хилла уьш, сиха хилла уьш. Вайн дуккха масалш дан, вай пайхамар асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, ийша АллахӀан муьтӀахь хиларца, Дала шайна дина долу амар, диканиг де, вониг ма де аьлла шайна Дала аят доссийча, ийша сихлуш хилла боху. АллахӀ Дала Къуръан чохь муха боху? Сихло шу, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم, шайн Делан къинхетаме сихло шу, Делан гечдаре а сихло шу, ялсаманине а сихло шу, иштта ялсамани ю и шораллашкахь ворхӀ-дигал, ворхӀ лаьтта барам болуш. Муххале еха я АллахӀ воцучунна бен ца хаьа и, шоралла эцу ялсаманина ворхӀ-дигал, ворхӀ лаьтта барам болуш. Сихло боху вай Дала. ХӀокху дуьненан вахарехьа дика Ӏамал ян вай сихдала деза. Валара, вайна ма-хаъара, хьадогӀуш хенахь, неӀ тухий чу ца догӀу, ша чу ван меге олий, и са уьш долу малайка хьуна тӀе ца хӀутту хьоьга, пурам доьхуш, хьо могуш ву, хьо таза ву, хьо жима ву, хьо воккха ву аьлла, хьогара пурам ца доьхуш, и валар тӀедеъча, и са уьш долу малайка шена Дала елла йолу хан билгалъяьккхинчул тӀаьхьа са эца хьадогӀу. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашка, шен уллу болу накъосташка, вайна дина амар ду и умматна: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. Цо амар деш хилла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сихло шуна дика Ӏамал ян. И дика Ӏамал ша сихло шу, шуна питана далале хьалха, шуна питана доссале хьалха. Вай пайхамар асхьабашна, вай таханлера замангахь, вайн гуш долу питана, эцу чохь вай дехаш дан Ӏаш ду, и зивраш эр ду-кх вайн. Хьан динехь, хьан ийман талхадеш, хьан дин талхадеш долу и зивраш, и питанаш, и пайхамар асхьабашна хезаш хилла. Тахана вай замангахь вай эцу чохь дехаш дан, эцу чохь Ӏаш дан вай, эцу питана юккъахь лелаш дан вай, и муха хилла и цхьадолу питанаш? ТӀееана йолу буьйса муха хуьлу, буьйсанан бода муха хуьлу? И санна цхьа дакъа долуш хилла. Хьо миччахьа ваьлча, кхузахь буьйса тӀееача, масала, хьо миччахьа ваьлча, буьйса дӀа ма ца йолу хьуна. И санна хир ду боху и питана. Хьо миччахьа ваьлча, хьуна хьагуш, хьуна хезаш. Цаьрца цхьадолу дакъош Делан Элчано дийцина: يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. Ӏуьйранга вер ву боху цхьа хьенех, минех, къонах, бусулба а волуш, ламаз, марха а долуш, суьйранга ваьлча, керсталле вирзур ву боху. Шен дин дӀатосуш, ламаз дуьтуш, Дала тӀедехкина долу фарзаш кхочуш ца деш, динах юхур волуш. ТӀаккха суьйранга вер ву боху цхьа хьенех-минех, бусулба а волуш, ламаз-марха долуш, Ӏуьйранга ваьлча, и шен дин дӀатосур ду боху цо, ламаз дуьтур ду цо боху. Ма дукха бан вай юкъахьа Ӏуьйра ламазана ца гӀовттуш нах. Ма дукха бан вай юкъахьа болх бахьана долуш, цхьа дуьненан балхаш бахьана долуш, дуьненан палтар бахьана долуш, шен дин дӀатосуш, шен дин дуьтуш, хьанал-хьарам къасто, Дала зуьйш хенахь, хьарам хьанал къасто дезачехьа, и харжам вочу агӀо беш. Иштта зуьйш хилла иш, кхин муха хир дан боху пайхамар, Ӏалайхиссалам: «يبيع دينه بعرض من الدنيا». Шен дин духкур ду боху цо, цхьа хӀумма йоцу шина шех, хӀокху дуьненан палтарх Ӏеха а ваьлла, шен дин духкур ду цо. Хьайн ислам дин дита аьлча, хьан волу керстан дине чу волу бохуш, тхуна накъост гӀонча хир ву хьуна, шаьш хьуна даьхни лур дан, шаьш хьуна ахча-бохча лур дан аьлла, иштта Ӏеха а ваьлла, шен дин дуьтур ду цо, ламаз дуьтур ду цо, шен ислам дин дуьтур ду боху. И болхаш шуна тӀехӀоттале хьалха, и зуьйш шуна тӀедале хьалха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сиха лолаш шуна аьлла дика Ӏамал. Вай пайхамар асхьабашкахьа дуккха масалш карадо вайна, Дала царна тӀебихкина болу бархаш диканиг де, вуйдиг ма де аьлла, Дала аят вахьдоссийча сихлуш хилла боху иш, Дала шайна тӀебихкина болу балхаш кхочушбан. АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀара аят доссийча: «يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون». Маидат чохь Дала хӀара аят доссийча, хӀай ийман диллина бусулба нах, бакъла чагӀар, корта бахош болу хӀума яккхий, والميسر, азартный играш, والأنصاب, жаӀарш, والأزلام, царна палтоша лелабеш цхьа цамзанаш хилла, افعل لا تفعل, шаьш, хӀинца вайна бусалба динехь истихарат ламаз доккху вай, Деле доӀа деш, тӀеяхьа йолу хан чохь хьо цхьа харжам бан лууш хилча, йохкар-эцар хилийла, некъа валар хилийла, цхьа дуьненан балхашкахьа, хьо Делера хьайна цунна и болуш болу болх хастаме хилийтархьама, истихарат ламаз доккху вай, доӀа деш. И ислам дин тӀедале хьалха цара лелабеш цамзанаш хилла боху, эцу чохьа, иштта кега а бой, ахь цхьа харжам бан безаш хилча, افعل لا تفعل, хӀара болх бе, ма бе бохуша, хьуна и нисделча, и ахь хьауьйсуш болу цамза, нагахь санна цигахь ахь тӀейогӀу хан чохь бан безаш болу болх бе бохуш дӀаяздина хилча, и болх чекхбоккхуш хилла цара, ма де бохуш хилча, и хӀума и дуьтуш хилла цара. رجس من عمل الشيطان, и вай хьахийна болу балхаш, АллахӀ Дала шайтӀан бӀайхалш ду боху уьш. فاجتنبوه, Ӏалашло а цунах, لعلكم تفلحون, декъала хир ду-кх шу боху АллахӀ Дала. ХӀай аят доссийначул тӀаьхьа Дала пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна ма-хаъара, Ӏарбошийн уггара синтем болуш, дегӀан самукъа зударшкахь хилла цаьрий, чагӀар, корта бахош болу хӀуманашкахь хилла. ХӀара аят доссош вай пайхамар сахьаби, и хаам, и кхаъ баржабеш, эцу Мадинатехьа араваьллачул тӀаьхьа Анасо дуьйцу и, Ибн Малик вай, радияллаху Ӏанху, вай пайхамар сахьаби ва и: «إني لقائم أسقي أبا طلحة». И кхаъ бахьа шена хьавеанчу хенахь и таг ша вара боху цхьа хьенехна, минехна Абу ТӀалхьатна и чагӀар дуьтуш, корта бахош болу и малар дуьтуш вара боху ша, и кхаъ бахьаш цхьа хьенех-минех чоьхьа ваьллар боху. «وهل بلغكم الخبر؟» Шайга хаттар дийр боху цо. Шуна ца беана кхаъ? Дала хьарам ма дина шуна хӀара боху ша, и кхаъ царна Делера и аят дийша волавелира. فقالوا, цара элира: «وما ذاك, хӀун дан те? ХӀун кхаъ бу и ахь? ХӀун хабар ду и тӀекхача дезаш дерг? حرمت الخمر, чагӀар хьарам дина шуна, малар хьарам дина шуна», аьлла, и кхаъ бахьаш и хьавеача, и хабар дахьаш и хьавеаш: «أحرقوا هذه القلاد يا أنس», хӀай Анас, эцу хьенехо пайхамар сахьабичо аьллера, дӀаӀанаде хӀара маларш, корта бахош болу хӀуманаш аьлла, сихбелира боху иш, и Дала шайна тӀебеана болу болх кхочушбан. Оццул шарашкахь шайна дегах хьакхадаьлла, шайн дегӀан дукха дезаш хилла долу и малара, и чагӀара дитина хилла-кх цара Делера шайн кхаъ беача. Делера, Делан Элчано, хӀара болх шуна Дала хьарам бина аьлла, и аят дийсинчул тӀаьхьа сихлуш хилла иш, Дела тӀедихкина долу балхаш, Делан амарш кхочушдан. Кхин цхьа масал хуьлу вайна, вай пайхамар сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, Дела реза хуьлийла цунна, Дала шайга де алале хьалха шайна хьагуш хилча, и бан безаш болу болхаш хуьттуш ца хилла, тахана дийр дуй, кхана дийр ду бохуш, кхане доккхуш ца хилла, Дала шайна тӀедиллина долу цара амар, вай пайхамар ламаз деш волуша, шен ламаз чохьа когара ши мача вахьаяьккхина хилла цо. Сахьабеша шайн тӀаьхьахӀоьттина оцу пайхамарана и болх гагийна шайн хьалхаваьлла Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, когара ши мача цо вахьаяьккхича, цуьнга ла а ца дугӀуша, цо дан дезаш долу амрела цунна хьагина долу шайна и хьал гича, шайн когара мача массара тӀаьхьа болу сахьабаш когара вахьаяьхна хилла. Ламаза салам даьлла, дерзинчул тӀаьхьа пайхамар тӀаьхьахьаьжира боху, сахьабаша берш когара мача вахьаяьхна, ламаза деш хилла боху. ТӀаккха шуна ма хаъара, когахь йолу хьан мача ламазане мегаш елахь, хьо арахь валахь къаьстина, эцу мачашца ламаз дан йиш йолуш ву. Нагахь санна эцу тӀехь нажис дацахь. ТӀаккха сахьабаш элира, пайхамар асхьабаш: «Я Мухьаммад, ахь когара мача вахьайоккхуш гира тхуна, хьуна тӀаьхьа а дезна, эцу балхана оха когара мача вахьаяьхира», боху цо. ТӀаккха хӀун бахьана дан те и, ахь иштта когара вахьаяхар? И балхана Дала цхьа доссийна вахьйо хилла те, Деле цхьа хабар дан те, керла амар дан те Дала тхуна тӀедиллина аьлла, цу масалана ахь де алале хьалха, ахь и деш га а гина, оха и болх кхочушбинера боху. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шен Жабраил-малик даийтара, шайн ламаз деш волуша, шена эцу малайко хаам бира, шен когахь йолу мача ламазан мегаш доцу нажис дан эцу тӀе кхетта, и мача хьайн когара вахьаяха аьлла, Дала шена амар дира, цунна амаран ша муьтӀахь а хилла, шен когара ши мача ша вахьаяккхара, тӀаккха асхьабашка цо амар дира, когахь йолу мача хьан ламазан мегаш елахь, эцу тӀехь нажис дацахь, нажис делахьа, эцу мачи бухара айра эр ду-кх вай, эцу тӀе кхетта хьан нажис делахь, арахала хьо волавелча, вай Ӏеламнах, эцу тӀера и нажис, и ламазан мегаш доцуш долу хӀума тӀера дӀадолу боху, эцу лаьттах и хьакхаделар бахьана долуш. Ког хьаькхна, и нажис дӀа а даьккхина, эцу мачашца ламаз дан йиш йолу. ХӀокху хьадисо, хӀокху дийцаро вайн беш хаам хӀун бу, вай пайхамар асхьабаша шайга Делера амар доссале хьалха хьоьжуш Ӏаш ца хилла. Делан Элчано хӀара диканиг де, вон дерг ма де бохуша, цунна багара и дош даларе хьоьжуш Ӏаш ца хилла иш, шайна хьагича сихлуш хилла иш, цу АллахӀан муьтӀахь хиларгахь, Делан Элчанна муьтӀахь хиларгахь. ТӀаккха иштта шуна ма хаъара вай пайхамар сахьабаша, цара шайн дуьненан вахара, шайн дуьненан самукъа, тӀаккха дуьненан даьхнеша, шайн эшам хилахь, шайн цунах бохам хилахь, шайн эхартан кечам беш, эхартан бух кечбеш хилла цара. Цул тӀаьхьа вайна там болуш дакъа, вай ницкъ кхочу барамехь, вай Дала де бохург, вай Дала ма де бохург, хьарам-хьанал къастадар. Къаьстина хӀокху дезачу дийнахьа вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалама, вайн билгалдаьккха вай дика гӀиллакхаш, Ӏибадат некъаш билгалдохур дан вай иша хӀокху Ӏийдан дийнахь. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀахӀоттеш хилла, хутбат доьшуш хилла цо. Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа гӀурбан урс хьокхуша, и Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа сихлуш хилла иша гӀурба де. ТӀаккха хӀара дуьххьара де, «Инна аӀтайнакал кавсар» Дала аят доссийна хилла цунна, бакъала шаьш хьуна совгӀатан хин Ӏамбелла пайхамарна ялсаманчохь. Эцу ялсаман хьалха хьавд бохуша, эцу бусулба нах ялсаман чу кхачале хьалха, Дала совгӀатана пайхамарна делла хи ду боху, хин Ӏам бу и, и хи а мелла, и хи меллачул тӀаьхьа цкъа а стаг хьаглур вац боху. И хи пайхамар умматах болу наха бен мера а дац, АллахӀана шайн ницкъ кхочу барамехь муьтӀахь хилла, Делан Элчанна муьтӀахь хилла, Делан Элчанна суннат дендина хилла болчу бусулба наха и хи а мел цул тӀаьхьа гӀур бу боху иша ялсаман чу. ТӀаккха Дала ша совгӀатана хӀара хин Ӏамбелла хьуна, тӀаккха «Фасалли ли раббика ванхьар». Дала цунна дина амар хӀун хилла Ӏийдан дийнахь? Хьайн АллахӀан ламаз де ахь, Ӏийд ламаз ду и, «ли раббика ванхьар», гӀурбан урс хьакха аьлла. Дала пайхамарна дина амар хилла, вайна догӀуш амар дан, хьан ницкъ кхачахь, хьан гӀора делахь даьхнешкахь, гӀурбан урс хьакхара, гӀурба дера, хьуна чӀагӀдина суннат, важиб деа меттигаш еана, бусалба динехь, и болх чӀогӀа хӀуне хастаме лоруш бу. Тахана лаьцна дийнахь дуьйна дан, цул тӀаьхьа догӀуш ду кхо де, айяму ташрикъ олу цунах бусалба динехь, гӀурбан урс хьокху денаш ду иш, эцу кхаа дийнахь, тахана лаьцна де, чу лаьцна диъ де хуьлу и, гӀурбан урс хьакха суннат дан вай пайхамар лелийна, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ бу и. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Ӏийдан дийнахь цо беш болу болхаш, цуьнан Ӏибадат муха хилла, шен Ӏийдане хьавогӀучу хенахь, цхьана некъара хьавеача, кхечу некъара дӀавоьдуш хилла боху. Цо беш болу некъ а, эца ламаз дан чоь хилийла и, маьждиг хилийла и, цхьана некъахула и араваьлча, Ӏийдане воьдуш, кхечу некъахула шен Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа юхавоьдуш хилла боху. Цуьнан маьӀна Ӏеламнаха вайна ма-хаъара, тайп-тайпана теллина ду уьш. Цхьаболчара хӀокху дуьнено, хӀокху лаьттано хьуна кхана догӀу долуш къематдийнахь тешалла дийр ду боху. ТӀаккха и тешаллаш хьоьгахь дуккха а хилча, хӀокху некъахула хьо дӀавахча, хӀокху некъо хьуна оццул тешалла дича, хьенех-минех Ӏийдане ваханера аьлла, масала, Дела хьахо, АллахӀан Ӏибадат дан ваханера аьлла, эца лаьттано хьуна тешалла дича, дуккха и тешаллаш тайп-тайпана хилча, хӀокху лаьттано, хӀокху лаьттано, хӀокху некъо хьуна тешаллаш дича, и хьан тешаллаш дуккха а хилча, хьуна шафаӀат цунна хила, тӀаккха ялсамани чу ваха дуккха бахьана ду и, теш хӀоттур хьуна и лаьтта. Цхьаболу Ӏеламнаха Дала кхоьллина малайкаш ду вайна, и Ӏибадат деш хилла болу лайш, бусалба наха, уьш боьдуш, бохуш, тӀаккха маьждиге хьабохуш, имама хутӀба дешшалц, рузбан дийнахь деана ду и хьадисаш, и хьавеана волу стаг шайн тептарш тӀе дӀаязъян боху. Хьенех-минех хьавеара, хьенех-минех Мухьаммад, Ӏела, Муса цӀераш йоху, цаьрийн тептарш тӀе кечхӀоттадеш, цара и хьабохуш бу бусалба наха, царна тешаллаш деш, малайкаш ду боху, некъахь а ду уьш, маьждигехь а ду уьш, ламаз деш йолу меттигашкахь а ду уьш боху. Ӏеламнах тайп-тайпана теллина ду и долуш долу Делан Элча маьждиге воьдуш цхьана некъахула вахала, хьавогӀуш кхечу некъахула шен хӀусаме юхаверзар, цунна цхьа шен маьӀна долуш чулацам болуш ду. Делан Элчан суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Джабир ибн Абдиллах, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху цуьнан хьадисехь: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم العيد خالف الطريق. ТӀаккха ва дина долчу къамелан и тӀечӀагӀдеш цо далийна хьадис ду, шен Ӏийдане воьдуш цхьана некъахула дӀавахча, хьавогӀуш кхечу некъахула юхавоьдуш хилла и, тӀаккха цуьнан хьикмат а вай ма-аллара, тайп-тайпана Ӏеламнаха теллина ду и, маьӀна даьккхина. Ва Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийдан дийнахьа шен гергара нах, шен сахьабаш декъалбеш хилла цара, гӀурбан урс хьаькхначул тӀаьхьа и даьхнеш, и буьйцахь, и дукха доькъуш хилла цо, тӀаккха исраф ма делаш шайна, шайна оьшуш долчу барамехь бен даа а ма даа, мала а ма мала, Дала Къуръан чохь аларх тера: «وكلوا واشربوا», аша даа а даа, аша мала а мала, «ولا تسرفوا». Хьайна оьшуш доцу даьхни хьагулдеш, хьайна оьшуш доцу даьхни, оьшуш доцу даьхни пуч ма де боху АллахӀа. «إنه لا يحب المسرفين». АллахӀана хӀун дукха ца деза шуна, и эрна даьхни дойуш волу, пучдеш волу хьенех-минех. ТӀаккха Делан Элчано деш хилла долу амар хӀун хилла, хьайна оьшуш долчу барамехь и даьхни чохь дуьтур ду ахь, и урс хьаькхна долу, хасап дина долу и гӀурба кхин диснарг, пайхамаро доькъуш хилла, и доькъуш хилла гергарчу нахана, миска нахана, гӀийла нахана, пекъар нахана, царна цунах боккха синкъерам бо, синтем бо, тӀаккха хӀара де деза де лерина ду пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, вовшашна диканца кхаъ боккхуш хилла цара, вовшийн декъалбеш хилла цара, хьашалгӀа боьдуш, хьаша тӀелоцуш, хьашан лерам беш, вовшашна диканца Дала декъал долчо гӀурба Ӏийдина царний бохуш, диканца вовшашна кхаъ боккхуш, веза хилла волчу АллахӀ Дала Ӏамал шуьгал къобал йойла бохуш, пайхамаран сахьабаш, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара деза де лерина ду шуна, хьан лераме Делан лайш, со веза хилла волчу АллахӀ Дала согара, шугара, вай ша мел йолу дика Ӏамал къобал йойла, Дала гӀурбанаш къобал дойла вайгара. Со веза хилла волчу АллахӀ Дала ийман, ислам беркат совдоккхийла вай хӀусамехь, вай дегнашкахь, Дала вовшийн дезар лойла вайна. Со веза хилла волчу АллахӀ Дала диканашкахь вовшийн гӀонча дойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.